Prezidente Partidu Libertasaun Populár, PLP, Taur Matan Ruak hateten, oportunidade ne'e mai dala ida de'it. Nune'e iha eleisaun parlamentár ne'e, kadeira hirak mak povu fó konfiansa ba nia partidu PLP nafatin apresia. Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e, hafoin ezerse nia direitu de votu iha sentru votasaun sede suku Metiaut, domingu loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Prezidente PLP ne'e hateten, povu ne'e matenek no sira hatene ona buat saida mak sei fó benefísiu ba sira, tantu benefísiu ba sira-nia família, ba komunidade, inklui ba nasaun. Oportunidade mai dala ida, mai dala rua. I ha'u espera katak povu hatene oinsá maka aproveita oportunidade ba sira-nia benefísiu, ba sira-nia dezenvolvimentu, dezenvolvimentu sira-nia família, sira-nia komunidade, sira-nia nasaun. Ha'u kontente ho ida ne'ebé povu fó ba ha'u. Com certeza la'ós ona kadeira oan. Mas ha'u kontente, númeru ne'ebé de'it, kadeira ne'ebé de'it sira fó. Prontu, i ha'u agradese barak ba konfiansa. Bom, prosesu konkluidu, ha'u-nia liman. Enkuantu Prezidente PLP, Taur Matan Ruak, tuir votasaun iha sentru votasaun sede suku Metiaut, iha tuku 10 dadeer, oras Timor-Leste. Reportajen Desi Mesquita, Serli Daruzo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.